Ngolukké Ginmur Polo Ali Aye Lígang adobong ei. Ngoluk do:lu sé aipé bottara, édémpila ka:to. Ajjo:jon ko:né lokké torop toropé dégé, okké mímbíré buariyé. Ajjo:jon ko:ka lokké aipé jomidak manying. First juntu video dé nolu ajjoko sém kangkíto, odo nolu bujiyé je uddukko sé field so jomidak sin. Odokké sukko so sin aru longko kérém yam bottapé patiyé, so. Acha, mímbírdok Ali Aye Lígangdok sonam dolai, buari sok sonam do kapídan? Buari sok sonam sé besi aréng namdung. Aréng namda. Ngolukké udjapon committee lok secretary da, kapé preparation luto? Preparation ngolukké 70% ko idubong. Aru 3 din ko duda? Aru 3 din ko pura complete hoi jabo. Ludu bala ngolukké do:lu sé imane tanié du:na, aru culturally, ngo lubatsu luman na, culturally ngolukké dukoi miram ampai onna, je ka:to kangkanpé, odokké ngolukké sé singer da. Murong ukum modung. Sélap kabdung. Sélap kabdung. Mane agoi dokké sukko so bottapé patiyé. Botta, botta. Kapai. Uncommon aru, uncommon. Aru ngoluk lubatsu luman na, ngoluk Ali Aye Lígang émpé kapo yara. Ngo sédduko Google ka:to. So, kapo yara émna ka:to sé. Gutei preparation soldung. Okkoy modung, stage modung, sé murong ukum modung. Aru lupa mabo. So mane ka:dung ajjo:jon ko:kang aru gílené mara, gílené mara, gílen molu dukko biyen. Kasabu ajjoko unique gampé stage modung, Ramesh babi. Kumpasudung, Takam Mising agam nopé apéna Ali Aye Lígang sok aséngém sélíkdung. Ngolusin kangkanpé Takam appíngké Ali Aye Lígang kampéna ngolusin, atékpé asudoko angugampé kapé ilaijin, ngolum kapé mouraijin émna ngolu asudko agerko geradung. Guwahati dudaggom asina odana dungai do:lu so. Karon ngo kamapé gutei preparation solila dung. So, ajjoko stage sém léngkante. Karon sukko sé ajjoko traditional pé. Ngolu sapé sém ngolu traditional pé laruna so ngolu, tar okkom sin ining mang. Ngolu Dibang Jing, odokké ngolu, sé amo so okkom personal atar ngo kéré ngolu use ladungna. So ngolu complete pé ngolu natural pé sé ngolu stage sém, kara sém ngolu modung. Odokké aru ildung sé kangkanpé gíla dung traditionally. Acha, magbo. Okko okko sé, okko modung lupoto. Sé ngoluk Ali Aye Lígang lo mébono appun dé sé, singgi appun dé. Ada ngolu Dibang gílen pamna méruna, hopola. Émpé idona. Odokké ngolukké sé like hoto, Ali Aye Lígang so okko konam légang. Sokké ka:to. Sé stage pil duye odokké so appíng lotta so, so manye, sé so isul dagamam dak appíng. Ajjon ko kona lokko. Nolu kang lukutok jomi duye jomi na ka:la. Hey. Ngoda asin saipé jomi dung. Lígang, Lígang. Ali Aye Lígang. Hey. Odokké sé gumrag okoklim soira da ngolukké Diplina Yein aipé sojona. Keita torokko sodunga? Sé saritangko. Saritangko. Ajjo né odokké botto gamné botto. Aru buari ako, buari. Manying sin nolu ka:to pé konying. Je ngo léngkanka ngoluk Ali Aye Lígang do, oro bígí soirka, duko kangkan do ka:rungan, so nolu appíng video dém ka:mole kinye kupé. Longko kédém yam sukko so aru kangkanya ropé gutei decoration ém idung aru bottapé patiyé. So aru kapé? Aiyop so itíl dung. So itíl dung. Aru minama giyé, kayé. Aru émpé ngoluk Ophola sok Ali Aye Lígang oinung sin kali da. Ngolu sin gílang kané réngam appíngé. So ajjo jon kono kídí sém sin lereli, sello ya appíngém soin modung, so modung, Lígang so bulu kangkanopé soyépé. Ngolukké kokang kídí sé gíkum sudung. Acha, Ali Aye Lígang ado bang mapodun? Mapodun? Dumbak sodung e. Yampora aiyopé Ali Aye Lígang so, séyé ola kangkano sola e. Manying nolu songkan somang? Songka. Bojok jaya. Aru supak soye dai. Sopoto. Appíngém Ali Aye Lígang so asin ayang bidung to. Ngolukké yamang kídí sé okai luyam da. Ngolu ha Ophola dolu so i, appíng buari kídí sé sodung Ali Aye Lígang émna na okko. Mising Ali Aye Lígang. Hodiya roko buri ko Mising si. Ngolu Ophola dolu so appíng aila dolu kumbu sudu. Appíng ayo pala. Kadon ngoluk dolu sok buari kídí da. Manying je asi togram maparaku. Konying. Dolu dolu gigol arapé. Ngo dolu dolu gigol lagi kun. Ngokké kangkano so jaya pé. Ngokké. Anda go. Ngokké kangkanya dagi pé. Ada menen ko ya. Ayo, bye bye. Aja.